hariho abanyepolitiki bamwe bamwe bandikiye yakwa umukuru w'igihugu c'Ubuganda asanzwe ari warongoye ibiganiro hagati y'abarundi ko nabo nyene basa nabo umenga ntibanejerejwe nuko ibiganiro bishika ku mpera yavyo. Rero nshaka kwishura ubwa mbere na mbere uravye ivyo bose ariko baravuga harimwo ibinyoma vyinshi ucubona wewe nyene yuko ari abantu baguma bajuragiza akarere bashaka kujuragiza amakungu kuvyerekeye aho umugambi wo gusubiza hamwe kw'abarundi ugeze. Mbere jewe byarantangaje mbonye ikete banditse kuko ubwa mbere ni n'abantu bane gushikaho n'abahora bari kumwe nk'abo mizero bicamwe imico ibiri kugira ngo babe benshi vyerekana ko abagiye politiki yo mu Burundi batabona intambwe dushitseko. Mu bisanzwe je novuga nti ni imigambwe ibiri yonyene nabonye ivuga bijya yuko umenga ibiganiro barababajwe nuko umenga biraheze. Muganagira ngire ico mvuga kuri Gwasa jewe sinzi ingene no mwita ngira ngo ni bimwe mu gifaransa bita maronete kuko nk'inama duherukamwe y'imigambwe ari naho twese twumvikanye ko ibiganiro vyotaha i Burundi kuko ubu bisigaye ni bibazo biraba kazoza ku Burundi, biraba amatora y'u Burundi, biraba iterambere. Ni ivyo bibazo navyo tuzokwama tubiganira uko buca uko bwira. Kubona rero yari yarungitse intumwa muri iyo nama mugu no musa gahindukiro gacandika ikete. Sinzi ko no mwita ntaho mpagaze, sinzi ko no mwita mugabo ni maburagi mwijambo rimwe niko novuga. Rero baravuga yuko beshi umenga barababajwe nuko ukwezi kwa gatandatu kwaheze hanyuma bakabona umenga ibiganiro vyari bikenewe. Ubwa mbere na mbere nkuko nabanda bivuga tubanze twige mbega byaje gute kugira ngo tuvuge ibiganiro hagati y'abarundi, ibiganiro bidakumira. Nuko hariho abagumutsi bari bateye uruhagarara mu gihugu igihe c'amatora, abanyagihugu imitima iraguruka, mbere barahenda bamwe barabajana barabahenda bati ni muhunge hazobe nibi mugabe biraboneka ko bari abantu bari bateguye koko mudugarara mu gihugu cy'u Burundi. Ivyo rero amatora aheze leta nta kindi yakora atari gusubiza hamwe imitima y'abarundi, igasubiza hamwe ko abarundi basubira kumvikana kuko uko bigenda kose amatora yaheze namwe mwari mwatatanye musubiza hamwe kugira ngo mwubake igihugu atakuva ngo yari hariye wundi ari hariya kuko abahageze kubaka igihugu. Ico gihe rero byarumvikana yuko hotunganywa ibiganiro hagati y'abarundi bidakumira numwe. Ivyo biganiro rero hari abarundi benshi hari mu gihugu cy'u Burundi no hari abarundi benshi mugabo hariho n'abari hanze nabo bari barahiye cyo banyene kubera abo bagizi ba nabi barahunga. Byari ngombwa yuko rero hari ibiganiro hagati mu gihugu kuko ibibazo by'u Burundi birabwa n'abarundi bonyene ntibirabwa n'abanyamahanga. Hanyuma hariho abari hanze tukavuga tuti nabo nyene bakwiye kuronka ingene baza. Hanyuma bo rero bamwe batembagaza ubutegetsi baguma babahenda bababwira ngo leta nimbi ni muyitinye ku buryo baratinya kubonana n'intumwa za leta, kubonana n'abari hagati mu gihugu. Hanyuma rero niho nivyo vyabaye ngombwa ko tuvuga tuti haboneke umuhuza yoza kubahenda kugira baze tuvugane muge ibibazo nsubiremo ibibazo biraba abarundi. Niho mu karere rero baca bavuga bati reka tugire umukuru w'igihugu c'Ubuganda abe ari wabirongora abo muhagarikizi wavyo. Ico gihe muravyibuka cerishikira hano mu Burundi wenyene niwe yabitanguje. Ibiganiro biraba mu Burundi arahuza abarundi mbere biranatuma abantu basubiza imitima hamwe, amatora turabandanya gushika amatora aheze rero nuko bavyari ngombwa yuko gusubiza hamwe kw'abantu. Yarasubiye aragira intumwa yiwe umushikiranganje Kiyonga nawe araza mu Burundi arasubira aragirisha amanama yo guhuza abanyepolitike cyane kuko aribo baguma bacanamwo. Noneho rero inyuma ya Kiyonga barafata ingingo bati reka tuzane uwahora n'umukuru w'igihugu ca Tanzania nyakubahwa Mkapa.
nawe rero araja kuri ca kivi kijanye no kwegeranya abarundi bari hanze kugira ngo tuvugane twese babone gutahuka. Ivyaronderwa vyari iki? Gusubiza imitima hamwe y'abantu, kugarukana umutekano, abantu biyumve yuko umutekano ari wabo, gutaha abari bahiye cyo bakaja hanze bagataha. Ivyo nivyo vyari vya mbere, kuko bose baratashe ibibazo biraba igihugu muri kazoza, ni ibibazo iminsi yose bisaba yuko abantu bama bahanahana ivyiyumviro baganira. Rero ivyo vyose biravye vyarashitsweko kuko aha mu Burundi hoho ibiganiro bidakumira umuntu n'umwe vyarabaye. Hanyuma bishika ku ntambwe nziza cyane, baratanga n'icegeranyo. Ubu tugeze mwishigwa mu ngiro ry'ivyasabwe muri ivyo biganiro abarundi bagize hagati mu gihugu ndetse nabo hanze y'igihugu, kuko nabo nyene birabaraba. Hanyuma hanze y'igihugu naho twarashoboye kuronka akayo guhura kugira ngo uwufise ubwoba arinduke. Ega hari hakenewe ko twebwe tuva mu Burundi tukagenda tukabereka ingene Burundi bumeze uno munsi. Twarahuye rero turayaga turavugana, mwarabonye yuko abeshi baratangwe gutaha kandi bamaze gutaha abarundi batari bake. Nuko hari abandi barundi baboheye amaboko mugongo bagiye bakorera ikibi abarundi, bazi ko ubutungane burondera. Abo rero nibo bagomba bashaka kubohera amaboko mugongo abo bandi barundi ata ngorane bafitaniye n'ubutungane. Abo rero turamaze kubonamwo beshi nk'abari mu mboneza zikomeza igihugu baratahutse. Mwarabonye nk'uwahora ari umukuru w'igihugu cy'u Burundi, mwarabonye wigeze kubicegera cy'umukuru w'igihugu cy'u Burundi, mwarabonye abashinga amateka baje, abantu n'abandi bari abakozi ba leta. Turabona beshi baguma batahuka. No kuvuga yuko burya intambwe rero kugira uyibone kuri intambwe ibiganiro yagenze neza, no kubona ivyo twarondera twarabishitseko. Kuva ku ntago rero je nakunda no kubaza nti mbega ibiganiro dushaka gushika kuki. Nagiye inshuro nyinshi muri Tanzania ngiye kubaza umuhuza kugira ngo tumenye tuti mbega twashitse kuri mwe twarondera. Twese ikintu twahurizako twavuga tuti nuko abanyepolitike bose bosubiza hamwe bagatangura gutegura amatora mu 2020, hanyuma abene gihugu bahungiye hanze nabo bagataha. Ico turagihurirako twese. None umunsi nikiriko kiranguka gayema ugira ivyo bisaba ibiganiro. Muravyibuka naranavuze nti umuntu atahi wabo ntarinda kuvuga ngo ibiganiro, ahubwo mwankiye niwo buri umumenja. Nayo leta rero nta kindi izokora yatara kuvuga ati taha mu rugo iwanyu, taha iwanyu, turabakeneye kugira twubakire Burundi hamwe. Na CNDD-FDD rero niko kuko nyene. Je rero novuga nti ibiganiro ivyo twashaka gushika ko twaragishitseko ni ikinyene iki cyuko abantu ariko beritahira ntibagira ingorane. Iki cyuko twese twasubije hamwe imigambwe muramaze kubona inama tugira ubu turagira inama tukavuga tuti dushitse kuki kugira ngo ntiduze subire gucanamwo. Mwarabonye inama zabereye mu Kayanza zigizwe n'umuhuza w'abarundi. Mwarabonye yuko zari zikomeye, abanyepolitike bose barosakanya ko kuvuga. Turavuga ingene vyogenda kugira amatora azagende neza. Ico gihe bose baravuze bati ibwirizwa shingiro ni turihinduye kugira amatora azamere neza, twese atawu fisa akangonongono. Ivyo barabivuze. Baravuga bati ibiganiro nibitahi Burundi. Ivyo vyaravuzwe. Kuko ibisigaye ni vyakazoza ku Burundi. Mwarabonye rero amanama aguma atunganywa. Je ndabona yuko tugeze kure. Rero muvuze muti umuhuza agira atunganye ibindi vuge ntirinde tsinda kibiganiro. Je niyumvira yuko ari kugira ngo agire yerekane aho tugeze ko ico twashaka tuza twaragishitseko. Je mbere nivyo niyumvira. Hanyuma mbere twari twanamusavye yuko ahubwo yozi Burundi wenyene. Imigambwe yose yarabisavye ko yozi Burundi, hanyuma katubwira icegeranyo kugira ngo bose abarundi bumve yuko ubu duhitse ku ntambwe ishimishije hageze ko tutera tuje imbere. Rero twebwe mbere igituma twavuga ko yoza mu Burundi nuko tuza kunda gutumira bakeyi s'abarundi, bakeyi kibari gice c'abarundi. None igice c'abarundi wumva nico gikenewe cyakenewe abarundi. Nico gituma rero turizeye kandi turavyizigiye yuko azoza i Burundi. Ngirango mwarumvise bamwe bari muri Senarede badahirwa n'ubutungane mu nama z'imigambwe baba barimwo no mu Kayanza twari kumwe barivuga. None
ni igiki cotuma avuga ngo bibere hanze ntibibere i Burundi. Rero nagira ndababwire yuko ku bwanje cyo ndabivugako nuko ubu hageze ko Barundi twebwe nyene twimenya mu kwibakira ivyacu tutarinze guhamagara umunyamahanga, kuko kare twahamagara umunyamahanga kugira ashobore kugaruka utuma haba umwizero wo kuza kugira ngo Abarundi duhure. None ubu twarahuye, umwizero waragarutse, benshi baratashe, ni vyiza cyane. Nasomye rya kete bonyene barerekanye ko badashaka amatora, barerekanye ko batinya amatora, ngo amatora yohavaba, ngo vyagobwa ntibigwirwa amatora abe, ngo twe dushaka ko biza mu Burundi ngo kugira amatora abe, nabo urumva ntibashaka amatora aba. Urumva yuko bonyene bibesha, kuko igihe twari mu Kayanza bose baravuze bati tugira urupapuro rw'inzira ruja ku matora ya 2020. None kwasa so yarariga yebwe, je kwasa niho yarari igihe twagira inama y'imigambwe, yari yarungitse intumwa umushinga amateka yitwa Petero. None je sinokumva ingene batinya amatora. Ubu rero bariyerekanye mugabo abo bantu bane je nabonye basinye. None no Burundi erega kuva kera narinde mwarabonye mu 2010 ADC ikibiri barase kuja mu matora, Abarundi bari bandaniriza amatora araba. Mu 2015 hoho baravuze bati amatora ntabe, banatuma mbere bace batembagaza ubutegetsi ngo amatora kunde ntabe, nivyo bashaka. N'ubu rero ucubibona agatima rero ko kwa amatora y'2020 kamaze gutangura. Ubu rero kiziba bishize ahabona, ibuye riserutse ntibaricishe isuka. Ivyangombwa birakwiye, ahubwo ubu ndakenguruka cyane ko ndavye ingene hari umwumvikano hagati y'imigambwe, ingene tuje hamwe twese tukavuga tuti tugire gute turabu dutosi twose twononera mu matora. Reka no guhindura ibwirizwa shingiro biri mudu kugira dukosora udutosi twotuma amatora atagenda neza, abantu bakagenda atamyidogo. Hari mu rupapuro rw'inzira nago muravyibuka ko no mu 2014 na gatatu bari barugize, mugabo nyene nibo barwanije. Uzuraraba ivyo banditse batavuga bati bwirizwa shingiro amashirahamwe yose yigenga, imigambwe bose bari bamaze no kwerekana ibikwiye guhinduka bibwirizwa shingiro. Mugo nyene none barasubiye kwanga, kandi nabo nyene bari mu babishigikiye. Ubiravye n'abantu babuze ico bavuga, babuze iyo baja niyo bava, kubera imigambi yabigayitse bahora banyegeza iri kwiraja habona, kuko ubu twamaze gufata inzira nziza irora ku matora 2020. Ahubwo ndabahanura nibaze rero bitegure, tuyategurire hamwe, twese tuyategure tuvuga tuti tugiye ukina umukino wa politiki, uzotsinda ntibatsindaho, n'utsindwa ntibatsindaho. Aho niho vyoba bimeze neza, nivyo no bahanura. N'ahandi kuvuga ngo twebwe ngo tuvuga ngo ibiganiro ngo bitahe ngo kubera ico si ico gusa. Rega twebwe mu Burundi twe tutegereza kwiyubakira igihugu cyacu, ntidukene ibibazo bisigaye ntibisaba umuhuza. Nivyo Abarundi twebwe tuba tuti mbega Burundi kugira ngo butere imbere twokora iki. None ivyo tuja kuvyigira mu makungu, hanyuma tukaza kubishirira mu ngiri Burundi. Ivyo tuvyigira i Burundi, nibaze rero tubandanye tuganira. Mbere nagira mbone ntakajya gukeza umuhuza w'Abarundi aramaze gutunganya ibihimba bibiri vy'amanama yahuje abantu bose, ngakenguruka ko yizigiwe na bose, ndavye ingana atanumwe yasivye. Hanyuma bijya biganiro nivyo vyubaka, ahubwo nabandanye azaraduhamagara kugira dusubize hamwe, tugire umutima uri munda, dutegura amatora 2020. Utayashaka nawe ntaje ku ruhande, kurumva ntiyemera demokrasi, kandi twese twarabonye ko ari yo nzira ishika. Je ndababwire mu Kayanza Leose wenyene, Leose ari muri bagiye basinye rya kete, yarivugiye ati nta yindi nzira ishoboka yo gutorera umuti ibibazo by'u Burundi atari amatora. Wenyene murashaka mugende muri amajwi murayavise muce umushirako kuri televiziyo Abarundi bose bamubona. Nivyo bindi nanje navugane Abarundi bagenzwa n'ikinyoma. None Leose wenyene ntihindukije mu byo wenyene yavugiye mu Kayanza, yandikira umukuru w'igihugu cy'u Buganda. Ni murabe gwasa wenyene mu nama iheruka ubunyene yagejejwe n'umushikiragaje ntore hagati yarugitse intumwa mugehera. None ntumva ko abantu bagenzwa n'ikinyoma, ikibana cyo mukamuzi yuko ikinyoma kiraturira kirica. Nico gituma n'ubundi subiye kuvugana abanyepolitiki b'Abarundi ni baba abantu b'ubuntu batagenzwa n'ikinyoma, kuko ubuhonyene biribonekeje abo banga y'impenda twari ku mu Kayanza vyavugwa turi ku mugehera bashitse abarihindukije. None bimwe navuga mu Kayanza ntibora ko bitagoye kuboneka, mugabo umubeshi umuherekeza gushira ku muryango. Reka rero tubadaye tuje mu matora, tuzomenya utayashaka uwo tuzobona atagiye, mugabo niyo nzira yonyene ishika
nta yindi nzira ibaho ishobora kuba ku Burundi atari demokarasi, atari intwaro zirongowe n'abitorewe n'abenegihugu.